Aqiqa qurbanı nedir? Aqiqa qurbanı, bu bala doğğanda çalınğan bir qurbandır. Allahu Taalâ balaçıqnı bahşış etkeni içün babası yaki ana-babası tarafından bir teşekkür borcu olaraq çalınğan, çalınması yahşı olğan bir qurbandır. Onıñ etinden em qurban çalğan kişi, horanta, özü aşar, em de başqalarına da aşata bilir. Qız olsun, erkek olsun, bir dane qurban çalmaq sünnettir. Ve eger de bir bala doğğanda aqiqa qurbanı çalınmayıp, endi bala ösken olsa, kene de çalmaq mümkün. Atta bir insan doğğanda çalınmağan ise, Aqiqa qurbanı balaban olğan soñ, büyük olğan soñ, özü, özüñ yerine de, yani özü doğğanı içün, aqiqa qurbanı çala bilir.